Bonjour et bienvenue sur la chaîne Ellipson. Je suis Mathieu, responsable produit chez Ellipson, et aujourd'hui je vous présente notre nouvelle enceinte connectée, la W35XI. Cette troisième génération de la W35 apporte son lot de nouveautés et non des moindres. Côté connectivité tout d'abord, la W35XI offre désormais toutes les connexions sans fil disponibles, avec notamment l'AirPlay 2, le Chromecast, le Wi-Fi et le Bluetooth aptX. Côté connexion filaire, la W35XI est équipée d'une entrée auxiliaire, d'une entrée optique et d'une prise Ethernet RJ45. Une connectivité totale pour tous les types d'utilisation. Sa grande connectivité lui permet d'être très facilement utilisée comme une enceinte multi-room. Diffusez facilement une musique différente dans chaque pièce où se trouve une de vos enceintes W35XI ou harmonisez vos espaces en diffusant la même ambiance dans toutes les pièces. Côté musicalité, nos ingénieurs ont travaillé d'arrache-pied pour fournir la meilleure qualité sonore possible et les améliorations par rapport aux générations précédentes sont significatives, avec un registre des aigus et des médiums plus clair et plus précis pour une restitution sonore fidèle à l'enregistrement original. Rentrons maintenant dans le cœur de la bête. À l'intérieur se cachent 4 amplificateurs, chacun dédié à un haut-parleur, pour une puissance totale de 350 watts. Conçue comme une alternative aux enceintes Hi-Fi, la W35XI offre un son stéréo grâce à ses deux haut-parleurs de 165 mm et deux tweeters de 25 mm situés de chaque côté de l'enceinte. Si vous possédez deux W35XI, vous pouvez dédier un canal droit et un canal gauche à chaque enceinte pour créer une image stéréo beaucoup plus large. Côté design, la W35XI se compose d'une bande en aluminium noir et d'un tissu noir profond. Sa forme sphérique, intemporelle et élégante, en feront une pièce maîtresse de votre intérieur. Une connectivité renforcée, une musicalité améliorée, un design élégant et intemporel, avec la W35XI, vous n'écouterez plus la musique de la même manière.